Testing, testing. Mas que ako pagpakimol kay tayo sa mina. Ano yung kay ba Maria makukapwa? Ya, me whaatalo whaatu i le whaia ma le malo tātou ainga nei atu. A whio maia, matala mai a au. Se o tātou whafo i atu le whawhitai ma le whamanu. I le atua o na ua maea ngā luenga o le nei aso. Ma ua fo i atu po i le la i lono no kuana. Ai o loa ai a pēa ia ngā le lei u whakonga. Sila sila mai o tātou ainga. Mai tulolo tulai. Ba tulo fo i le fio ngai tatai pono. La sunga la u le mai toa. Tulo fo i le fio le fonga fonga uswa Samoa. La sunga palitele i o ta e maspau. Ia le pa ia o le no fo atoki ai mai se Samoa o koto koto. O maua lunga fo i le nei afi afi. Ua mapai o na tātou whātasi ma le pa ia o le tu malosi palau ni mua mua. O le tātou sauninga nei afiafi o lo taitaia o lo tau au auna o le sui whao yoli mai le tu malo a ana a lufi numero 5. O le inga amata nei sauninga o le asaunia le Orama Pristua o lo tātou mafuta nei afiafi a maea o na saunia lea o se savali whaneanganga. Le mai ai o na savali ia o le tātou whai uli inga o le asaunia. Ona wala atu lea ma whalua lava i le whionga i a paunga te o matavui na te whai wina nei saumina se tano. Ai, ai, Say
atu e le au Kristua mo le nangina le nga amata. E masalo na le fatu ai tu la talu tu kakasi. O le tatou mai whai tau, lo maua mai le whenga inga fōu i le tusi a maa taio. Kono na taa koe losfuna lua. Aolo na whai koe tolu sfuna lima, anga i atu i le passport. Maa taio taa koe losfuna lua. Nei ko tosuma lima anga i atu i le passport. O tosuma lima panai. Ona fesili whaatofotofo mai eile i te i o so lato. O le aoa o tu la whono o whape mai. Tolu sfuna yono. Le aoa oe. O le whea koloa inga o le tu la whono o sili. Tolu sfuna fitu. Ona whetalai atu leo Yesu i ateia. E te alofa atu i le alii lo o tua. Ma lo loto atoa. Ma lo nganga atoa. Ma lo manatu atoa. Ma le tolu sfuna malvalu o le poloa inga mua mua le na malasili. Tosu maleiva e whapena a fōilo na lua. E te alofa atu i le lua te tua oi. Ia pei o e lava ia te oe. Ma le whau koe whasfulu o nā poloa inga e lua. Wa au tu wai tu la whono uma. Ma le au perfecta. Lala leo no talu sanga i lau Kristua se i whaine ale bi inga leo. I upo le bi inga leo lo o momoli atu ai seisi whiau. Ai o te mana tua na o maua mai o matua matua. Na uwa ai ei tono lo lava ainga. Mele o mga lafu. Vai ane le flash. Mga lafu. Na o titilo iai. I ei whamatua. I ei le te tau whaelo ainga. I le maua lunga o tatou ainga. Na uwa ai ei o le whamatua e ola ola pia. E o mau mai. E ola lava. E ola lava. E ola lava le whamatua lea. Na wha fesiri la i e lo tina matua. E sa i ta mai a te a. Whea lava tau te anga iai. E te fōi mai lava le ainga. La e mau popo mga ala. La e ola lava le whamatua. O te mapau whau lava. O a whawhita auli o le o lama. O le ainga lava le marutanga mautu. Ma tātou te sefe ai. Mai matangi vale o le o lama. Pe a whai e lava le tapena ina o tātou sio manga. I le alofa mama o Keriso. E le ai lava seisi mea. Tātou te maruai. E lua lava ni vaenga na vava ai ai le mausa kai tawina. Mua mua. O le tala nuanga lea le li whaola ma le awatu la fōni. E manino mai na sa ia fesili tofo tofo. Sa ia mana o e tofo le ata mai. Sa ia le li whaola. Alvaenga lona lua. Manino a le whamatala ina le li whaola. Le awa oma. Poloa inga e sili e lua. Lua poloa inga e sili mua mua. Ia e alofa ati le atua. Mai ia e alofa i le lote tua o i pe o e lava ia te oe. E tolu ni whaalau o tama whai e wabai ia. Ina ia o mai e sisi whaamarusi au mo tato ainga mua mua. Alofa i le ainga. Love at home. Pe opo le li inga le sarangina. O le ainga o le unite whaabai. O iai le tamā o le tina ma le whanau. E anga tutusa lele ma ana watau. Lea olo alanga ina e le tato wainga whaafai. A inga manuia. O le a inga o se tama ilangi i le lalolangi. It's a piece of heaven on earth. O le sila inga luna lua o le whaalambea. Ia whaonga totonu Yesu Keriso i o tato wolanga. Live in a Christ-centered life. Oka se tele o mea whaafatia tā mai, o mea whaalawe whau. O lo o tau ai mai a o mea tātou sawalinga. Ai pe a whai a tātou te whaatu to tonu le lu whaola i a tātou tapenanga. O le ale pine e iai o le whaunianga o wholfol mai. Lona tolu, ma whau whau wha celestila. Think celestial. Wa iai a o onga i ona kone. O le celestila o le mamā. O le tūlanga au pito i lunga o le mālo o le mamalo. O le ola e whaawawau lea. Le tūri matai luma iai lo e whaatuatua na whaamaoni. Ai po wā lava lalu i tau. A whai tātou te mā whau wha celestila. Stay focused. O le atau nuu o tātou whaamoemoenga uma. O lona winga, ia iai le alofa i a inga. Ia whaonga totonu le whaola. Ma ia tātou mā whau wha celestila. O le ale pine, manuia tātou tau whainga.
E te toe fia lauina upu ia le ngana whapana la leanga usuina ne. E moli atu ai le whiawa ne a whiahi. There is beauty all around when there's love at home. There is joy in every sound when there's love at home. Peace and plenty here abide, smiling sweet on every side. Time does softly, sweetly glide when there's love at home. Ua lava mea whaalawhau nei soifuanga. Mataua wai ina mui titi le la mepa o lo tatou whatuatua, ia mana tua le mga alafu lea. O loo iai le whamatua e ola pea. Le tatou ai ngai, whatuatua i le atua sa mo o tasi. O loo iai lava i pui o tatou ai inga, le toa i taimi uma. E le sa wai le atu vale ma le mautonu o le soifuanga nei. I nā whaea ia o tau wao, ma taula i atu i le atua malona alo Iesu Keriso a tātou fuafuanga uma. E tafi e se ai, mea whaafati a tā mai, malu i tau o la lafo mai e sa atani ma ana au i aso uma. E eise si foi mau o te fia foi whaasoa o ni whamanatu mo tātou ainga o tātou savalia. Ia o lua whiriwhiri ma le atua iau mea o mai tai whai, pea e ta oto i le pō, ia e ta oto o na o le atua. Ina ia leo o ia te oi lo moe. Pea e ala i le tai au, ia tumulo o loto i le whawhetai i le atua. Pea awhai e te whaia ia mea, o le awhai e ina oi i le aso ngataanga. A o tau a matamata le ka le C.S. Christo lau pa ia aso ngatai i Amerika, o avea nei le sateleki mona no whaututonu. Sa hau tō waa tu e pai o nia e sa ili se mea i wha mautu ai. O nisi nei o lātou langina, mai o te manatu. E whai fo i maa whasosoa ninga e tātou savalinga o tātou o pai o nia o le ainga o whatua tua i le atua sa mau tasi. Tu mau pe o maunga, loto te tele ai. I le whale na whaavai e le atua i le nei a ai. E whaavai le whaamaoni i le alii o le tamaa. I o sisia e le fua i le nei tūla. Wala mona nei le leo, tutu mau. O vanu fo'i ua tau pai pese, tutu mau. Ia uu mau nei le fua, ma aua le whaavaivai, ai ia tu mau ma whaamaalusi. Tutu mau. Le ainga pele, o le sāwani whaaleanganga lea nei a piafi, whaamaalusia e tātou tāpenanga nei vai aso, a o tātou au mau wai i salawhai nei. Mo se wha moenga tāua, a wālo tātou sa ili ngā mālo, mo se manuia o Samoa ma ono tangata. Whaamuia mai le tamā o le langi i le tātou ainga pele. Whaamuia i lau whaafonga, i le nei a fiafi, ina ia tō whatu moana ina, se sāwani i a ai o whina ngalo, ina ia whesosoani le tele o lui tau. Manuia whai ngā mālo longa nei a fiafi, whaamuia foi le atua i whaiwa matiute o le aso atai au. Le ingalo iola, le mga alafu, o lo opusa i pia le whaamatua, ma le alofa i totonu o tātou ainga. Ma le whaamaungi lava i le soafa Iesu Keriso. Amen. Tātou bi ingo saunia, o le walau atu le ia pesan paunga, ma le whaamai eino tātou saunia. Whaptai. Ua te
mātou kamau i langi. Ia te au suapa i o mātou. E lawa kurati aki mātou i atu ma nanga ruka maularo e lau tio. Mā koe atu ki inga ma kāstai ma kāne tanga. Rei aso, ero tiute sa te mai ero ainga. Mātou kāstai te mai lau kui ngā roka. Nai tai whine e kūma tui kua mātou tai tai. Ai mesio mātou nei. Mātou iai e nei api aki. Pāpai tere te mai, tere whahumiana o mātou maua. Ai mesio lava, roto o toia roka. Kena lawa ina e nei lawa api aki. E ka aua le roka. Lawa fio. Ai mesio mātou sua te hata. Pāpai te mai, lau kui ngā roka e te mātou. Pāpai tere whahumiana. O mātou moa pe le aso pe le aso. A o mātou tua mātou vai. Te mātou o mai toku nei. A wā lawa whanua kuenga o mātou ka pēna ki ai. Pāpai neona malmalos. Ai meise lava, soi kua malo oina. A mātou tai tai, meise mātou umalawa. Pāpai la tau o la tau. Ka pēna pakas, la ala moina la mātou ka pēna oina. Pāpai soi kua manuia. Pāpai la kui ngā roka. A siri lawa. E ola malmalos o mātou moa le aso me aso. Pāpai, Tōngi o sikero walo Yesu Kiriso, ka maliku mo mātou. E o kalu whamanalo mātou si se, e mōle ama no mātou te koia toi lau, kia no ai o kete kua. Mātou te mātou whaatai, tēno mātou si se, mo mātou whaleto. E whaatai ta mātou, ila pura pui hei mātou au whanau. Tōno mōru mo tēro roka e mātou. Whaatai mātou tua mātou wainga, au mātou mō whekara, o mātou lia rai. Mātou tālapu iau tia o asina tia. Whāmo moina le ainga, whātua tua ki atu e sa moatas. O mātou gai ki ne rawa. Kotu, liso mātou. Mātou tālatu roka mia o mātou kaita. Kui kui o soi tua, mo ben malos. Siti o raka mai mai lau tia. O warte kuika mātou. Whapei mātou umalago, mātou lango. Mo kui mātou whamnyanga mai lau tia. Siti. Mātou ngā rue ma loko pakas. O alawa sa matuia, o mātou kaenge mātou pai. Maunia po i mātou kila malano na tō ero. Mātou ngā rue pakas, tiro lako tiuti. O alawa ta pereina mātou, mātou mia tō lako. Mātou pai noto po i viso e tū malo, i ropangia. Ta tala, ta ape mātou, ta kai no lato suisko, ta ino o mātou pai. Mātou ta maa. Temi mo mo ni lawa ko na mātou pai si maro ko. Ropangia i mātou. Ma aku i mātou i ropa roa. O lau kio. I mātou mōsi mo le dei mai lau ko. Mātou e mōre te mā. Tēlo mātou pāre tōno mātou se. I tātou pātou kuai. A ropangia. Ma ngaro pāminga mai i mātou. Mātou titalo. Pāminga tu mātou ainga o pāmu mai. E mese lau mātou ainga i tuas whaenga. A ropangia te mā. E mai kusa su mātou pāminga. Nā tōko no mai, mātou ta koe whakasi i tue whānina walau laki, e ropa maua tuai o whamuniana i atu mātou. Tere whamuniana o mātou ko bia lau sosoani, e ropa nia kui hui mātou, a mātou iai i atu kōti. Mātou tāu rea si mālangi, niso tālo, o mātou le tāua e tira pia, wala mai su mātou matuia niso raenga, mātou e mole, e ropa kua mai, mei o masa, ropa tui moa le o mātou. Ropa te māwha māngalo mātou se o mātou mai vainga, Pamia mo te i tuai, pamia mātou tō sāgo, mesi o te hako. Lāki tuago e te walu Yesu Christ. Amen.
Ya, voy a tener que